Жолуңуз болсун, жолуңуз болсун. Ассаламу алейкум. Ия, жолуңуз болсун. Ассаламу алейкум. Жолуңуз болсун. Ия, зиратыңыз кабыл болсун. Ия, билем, насып сурагам. 25 минут өтүп кеткен бар жаатты. Ия, саят үс бар. Саят үс бар, ия. Сиңе баламын деп, сиңе. Ия, келдик, келдик енді. Ия, жолуңуз болсун. 20 км сафасы. Хайвандан чыктым, ауылдан. Өзбекстан кышада. Қашқадария? Ма, содан келатыр ма? Қанша уақыт болды? А? Қанша уақыт болды шыққаныңызға? Границаға 79 күнде келдім. Иә. Рақпақ болды. Иә. Кен жоқ деса, карантин қысаша. Аруаны қалдырды, өзім қайтарып арды. А. Кен 11-ге ашты сіздер. 11. 11-ге келдім де, аруаға сіздер қайтарып келді. Қабен дейді. Яхмалыз. Сіз қорқынышты емес пе? Жоқ, жақсы. Азырақ жүрек, сал қызымыз да сау қаттым. Азырақ жүрек, сал қызыман. Сау қаттым деймін. Азырақ жүрек, мәйлі. Иә. Сау болыңыз. Жолыңыз болсын. Мына жерде кішкене тамақ бар, жол қалған. Сізге не қыл? Бұйырып тұрған шығар. Кешерек көріп қалып еді, былай бейнеуге барып жатқанда. Бейнеуге. Жолыңыз болсын. Болды ма? Иә. Зиратыңыз қабыл болсын. Иә. Қабыл етсін. Машина сатып болды. Сау болыңыз. Иә. Меккеге баратқан кісі жолдар.